Toya mayasa kula asma. Are hi. Gan bani go ngem nge kuba. Gan bani ma school lo ngunu 58 ko school an ba. Takka takka tolo die dolu kumnam ngunuke agom. Iji mengkumai. Mamin badone be. Akuna Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He. Hi member dokna bem. Hi member do ai. Ek zindabad do ai. Ek zindabad hilogot bahina speech jitu dungo. Youth president nom gar go ka mai ke. Dol walom nitom do igo taken ko enda go. Agum go mentiga embe ke no gar go gokso dage ba. Ngo objection dona. Emdula. Hi youth president ne ijum karba objection duna na. Iba yok maso. Youth president बनाने का भी बहुत कारण है। कारण nam nun henlu do. Talpe. Ngo dumpu kunna iken kunna. Nyamar karba ge acche ena. Ming MLA pap kula ngom heb menka. Asi, ngo asi ba ikde, MLA pap ku, no abur ba itku ka. Emla kuai. Anna taiya amyam jike, no abur ba iliyam itke. Asi ba iliyam ji itku ke. Em ngom abur ba nai gella. Ngo ab mug abre ku youth president ba iliya kana kai. Gumra inam dugna. Ton yone kui keten kade. Ngo koji puyane alka hellel ataba. Ngo ke honuga hoiga. Ngo hoiga ijima. Dori padloke, dorok padloke, hol ke bahinima, Puya Gamlin. Ebil ngo hembela, ngo kuya ket ne kadake, ngo hoptak dula si yaru himae, ngo keden nama ngo sana ke, ngo bam dai ai. Kuyang kedina nama, egenam. Emme ngo miji mendenak lakam. Keden, ngok awa keden no. Awa pigon ne ngo nunam toy done. Ngo nyamar gelo. Edinak lakamai. An go abba. Ngok abi kuba. Nam ngo abba mut kunna. Awa pigon obi ke tokel no. Adek ba yettona. Nam ila hidena hodena. No leke ngo yetku ka ngo din lam modagna. Sabash ke. Nun sabash ek bal mu asit kuna nai. Emdula guino gumino henam dugna. Nun nam address mention lagna. Higum organization igna secretary president. Naruam ngo address lagna. Ok. Ngunuga 27 Liromoba constituency megdene. Ngoke respected Berbo Presijilen, mug group team, mug aklok amingene, amingene agname enam higi maji objection o kadu de. Koi koi MLA ba candidate ajnam abam lekla ngok agna medu. Sala no hajra ji lengu nam agdolem. Agna mayem tanyu duai. Tamre kamre sala lekere bola puktu moko moda hago. Iji paunte lok ni ra. Ami daku kom mun me kadu. Aba ngo kom tikela. Hoko menam jai mai ting tho gela tajak dek man. Ngok agom ani eku gom tudu. Niju eku gom tudu ku. Nijra bu kayam da nanem polu ite ngo yame yu te kuna. Hina dumpu pungam dokula. Hilo ga rarja ba. Alal ka ahi dola. Inlang ba dola. Nonu hat nam yogla. Ngunam yegdene dese mentbai. Jilen sabo tatloka. Kojmen ne menge ba. Nyamar ya bidem. Nom sikun moli pama. Nyamar ya bima beka. Anyik punye katlaka. Nitpam doyam lekeng motlaka. Dintikam hoikam lekeng ortlaka. Nanu aisa admi hai constituency higi. Ngunem yo wai question kama takama. Nun yo party lok nen tono lamla. आज तो कोई पूछा नहीं है। Engdola. Igo be engdo be toka. Ngunu ta party anda kulai, tai party anda kulai, hutu party, hupa party anda kulai. Ngunu antarik tem lat lap la. Uru ola uiko, ogik dek la ngunu ibmake. Ongak dek la ibmake. Hikum nun din sibe, mema beka. Party ke bare hikum. Yesin igo ba takama. Ege gongken gomnana. MP election em. Yene jilaju jimaju. Nguna lijo ba mengkama. Em sin nunu gagri ema beka. Ngunu je iyem le kengo bindu ba. MP em. Gagde gagbe la MC eoka. Lekeng ngob indu be. MC ngunu kobrem jimit kulpala. Higo bani go public ge dolu ge hense kado. Iji go be takama. Ugia si ge duma de em lango mendang na kai. Em him gom nyim ngo tereng mendang na. Ngo kende de ba youth president me muda ka mula idu pe. Party ngoni juga be decision lama ke. MP em yen bo jiken do decision lama ke. Ko kilo mento mitlapla. Thank you.